Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen pherangke angbong lamthe kachepachoi. Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ardeng pen sai keklem ketangtang adim along kangpu. Gauri Shankar Kalita West Karbi Anglong pale-etlo. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Lapen non arju-ik tha birta angton pen. Diphu CEM Official Bungalow along adap apor Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen pherangke atum angbong lamthe kachepachoi along Karbi Youth Festival aphan state holiday kapadoponji aphan Cabinet along chingvaiponpo pusi ningjepon. কৰিবলগীয়া একো নাথাকে। নাই, যুৱ মহোৎসৱত খুব এটা ভাইব্ৰেণ্ট অনুষ্ঠান আৰু অসমত আজি তাৰালাংচু যুৱ মহোৎসৱ প্ৰায় 50 বছৰত ভৰি দিব উপক্ৰম হৈছে আৰু বহুতবিলাক ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপ হৈছে। গতিকে এইটো অকল আমি কাৰ্বি আংলং বুলি নহয়, এটা অসমৰ কেলেণ্ডাৰ ইভেণ্ট হিচাপে আমি প্ৰজেক্ট কৰিব পাৰোঁ। কাৰ্বি শান্তি চুক্তিটো এই বিষয়ে উল্লেখ আছে। মই এইবাৰ চাই গ'লোঁ, আগত মই অহা নাছিলোঁ। গতিকে অহাবাৰ ইয়াক আমি আৰু ডেভেলপ কৰিম। আৰু খালি মোৰ এটাই অনুৰোধ থাকিব যে যাতে এই যুৱ মহোৎসৱটো আমাৰ লোকনৃত্য আৰু কাৰ্বি সংস্কৃতিৰ লগত জড়িত হৈ থাকে। বহুত বেছি পশ্চিমীয়া হৈ গ'লে তেতিয়া এসময়ত ইয়াৰ আনুষংগিক নিগেটিভ কম্পনেণ্টবিলাকো আহি যাব। গতিকে যিহেতু যিসকলে অনুষ্ঠানটো আয়োজন কৰিছিলে 48 বছৰ আগত, তেওঁলোকে কাৰ্বি কালচাৰটো প্ৰটেক্ট কৰাৰ কাৰণে এই কামটো কৰিছিল। গতিকে মুখ্য উদ্দেশ্যৰ পৰা যাতে আমি আঁতৰি নাযাওঁ, সেইটো এটা আমাৰ প্ৰধান লক্ষ্য হ'ব লাগে। বাকী সকলোৰে কম্পনেণ্ট থাকিব। হিন্দী গানো গাম, ইংৰাজী গানো গাম, অসমীয়া গানো গাম, বঙালী গানো গাম, গুজৰাটী গানো গাম। কিন্তু মেইন যিটো উদ্দেশ্য যে to protect Karbi culture, সেইটো যাতে তাৰ পৰা যাতে নতুন প্ৰজন্ম আঁতৰি নাযায়। ভাল পাওঁ। গতিকে অসমক ভাল পাবৰ কাৰণে যদি ফণীভূষণ চৌধুৰী ডাঙৰীয়াই কিবা বিকল্প ৰাস্তা চিন্তা কৰে, সেইটোতো মই বেয়া পাব নালাগে, মই ভালেই পাব লাগে। মুঠতে সকলোৰে অৱদানত অসমখন ধুনীয়া হওক। এপ্ৰিল মাহত ইলেকশ্যন ঘোষণা হ'ব, ডেটটোতো মই ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু এপ্ৰিলত ইলেকশ্যন ডিক্লেয়াৰ হ'ব। হয়তো 2 মে'তো হ'ব পাৰে ইলেকশ্যন, 7 মে'তো হ'ব পাৰে, 10 মে'তো হ'ব পাৰে, 28 এপ্ৰিলতো হ'ব পাৰে। ডেটটো ইলেকশ্যন কমিশ্যনে ডিক্লেয়াৰ কৰিব। ছাৰ, কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া শান্তি হৈছে, কিন্তু ৰাজ্যৰ মানে যে আনস্কিলসকলৰ সংস্থাপন বা এমপ্লয়মেণ্ট জেনেৰেশ্যন কিবা স্কিম আছেনে? চাওক, কাৰ্বি আংলঙক আটাইতকৈ ডাঙৰ এমপ্লয়মেণ্ট হ'ব থ্ৰু টুৰিজিম। আমি বছৰত প্ৰায় 600 ক্ৰ'ৰ্ছ কাৰ্বি আংলং কাউন্সিলে পায় বিভিন্ন স্কিমত। মই CEM ডাঙৰীয়াকো কৈ আছোঁ যে ভাল tourism master plan এটা বনাব লাগে, কাৰণ টুৰিজিম হ'লে ইয়াত হোমষ্টেৰ বহুত সুবিধা আছে, টুৰিজিমৰ বহুত সুবিধা আছে। গতিকে আৰু হস্পিটেলিটি ইণ্ডাষ্ট্ৰীৰ ওপৰত স্কিল বেছ আমি হস্পিটেলিটিৰ ওপৰত ইনষ্টিটিউট কৰিব পাৰোঁ, যাতে ল'ৰা ছোৱালী শিকিব পাৰে। খালি কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ এটা ডাঙৰ সমস্যা আছে যে তেওঁলোক ওলাই যাব নোখোজে। 3000 টিচাৰ পোষ্ট খালী হৈ আছে under ST hills, কিন্তু কোনো ওলাই যাব নোখোজে। নলবাৰীত চাকৰি কৰিব নোখোজে, গোৱালপাৰাত চাকৰি কৰিব নোখোজে, ডিব্ৰুগড়ত কৰিব নোখোজে। সেইকাৰণে কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰততো স্ক'প লিমিটেড থাকিব। কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে অসমখনকো নিজৰ বুলি ভাবি অসমত গ'লে তেতিয়া মই ভাবোঁ ইয়াৰ নিবনুৱা সমস্যা বহুত সমাধান হৈ যাব। বহুত বেছি ইণ্ডাষ্ট্ৰী কৰিলে কাৰ্বি আংলংখন বেয়া হৈ যাব। ইয়াত চাওক, কাৰ্বি আংলঙত স্থানীয় বন্ধ দিয়াৰ যিটো কথা কৈছে, সেই বিষয়টো ঠিক আছে, অহাবাৰ আহক, অহাবাৰ আমি ভাল কৰি আলোচনা কৰি ল'ম। ছাৰ, আৰু এটা কথা যে আমাৰ ইয়াত বিভিন্ন ধৰণৰ ইভিকশ্যনবিলাক হৈ আছে, কিন্তু আমি দেখিছোঁ যে আমাৰ খটখটীৰ যিটো ASRFৰ কেম্প আছে, অসম বিশেষ সংৰক্ষিত বাহিনী, তেওঁলোকৰ মাটিতে কিন্তু বেদখল কৰি আছে আৰু সেইটো মানে চাওক, আপোনালোকে দেখিছে যে লাহৰিজানত আমি কিমান ডাঙৰ এটা উচ্ছেদ চলালোঁ। গতিকে সেইটোৱে এটা ইণ্ডিকেট কৰে যে অসম পুলিচে বা অসম চৰকাৰ বা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদে উচ্ছেদৰ ওপৰত কিমান গুৰুত্ব দিছে। এতিয়া আপোনালোকে যদি মোক কয় যে ছাৰ অমুকতো আছে, তমুকতো আছে, সেইটোতো reality of life. সেইটোতো আগত তেনেকে উচ্ছেদ কৰি মানে মাটিত বহিব দিলে, এতিয়া লাহে লাহে আমি কৰি যাম। কিন্তু তাৰমানে বেটেলিয়ন কেম্পৰ মানে বাউণ্ডেৰীৰ ভিতৰতে দখল মই ক'লো নহয়, এনেকুৱাও আছে যে DC কোৰ্টৰ ভিতৰতো বহুত জেগাত মানুহে মাটি দখল কৰি থৈছে, ধুবুৰী টুবুৰী জেগাত। তেনেকুৱা আমাৰ চৰকাৰী মাটিত, চৰকাৰী এগ্ৰিকালচাৰ ফাৰ্মত, চৰকাৰী চিড ফাৰ্মত, চৰকাৰী ফিচাৰীত, চৰকাৰী কাৰ্যালয়ত, এইটো কাৰ্বি আংলংটো এটা উদাহৰণ নহয়, এনেকুৱা অসমত মিনিমাম 1-1.5 হাজাৰ উদাহৰণ হ'ব, য'ত চৰকাৰী একেবাৰে ইম্পৰ্টেণ্ট কাৰ্যালয়ৰ মাটিয়ে দখল কৰি বহি আছে। চ' এইটো লং ডন প্ৰচেছ, কিন্তু আপোনালোকে জানে যে উচ্ছেদ যেতিয়া আপোনালোকে কৰিব যায়, বুলডজাৰ, JCB এইবিলাক দেখা যায়, তেতিয়া এটা কিছুমান মানুহে তাৰ বিৰুদ্ধেও কয়। গতিকে চৰকাৰে বেলেঞ্চ কৰি এটা সামঞ্জস্য ৰক্ষা কৰি কাম কৰি থাকিব লাগে। অসম পুলিচে এটা স্পেচিয়েল উইং এটা আমি গঠন কৰিছিলোঁ যে জেহাদী আৰু মৌলবাদীসকলৰ বিৰুদ্ধে থকা আমাৰ ইনফৰমেশ্যনবিলাকৰ ওপৰত কাম কৰিবৰ কাৰণে। আৰু খুব ডাঙৰ মডিউল এটা অসম পুলিচে ধৰিব পাৰিছে। আৰু আমাৰ এই দিশত আৰু বহুতখিনি কৰিবলগীয়া আছে। আমাৰ হাতত থকা ইনফৰমেশ্যন মতে আৰু কেইবাটাও মডিউল অসমত এক্টিভ হৈ আছে আৰু আমাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ খবৰ বা বিভিন্ন ধৰণৰ ইনফৰমেশ্যনৰ চ'ৰ্চবিলাক আমি ডেভেলপ কৰিছোঁ। আৰু অসম পুলিচে যিটো সাফল্য লাভ কৰিলে তাক মই এটা বৃহৎ সাফল্য বুলি কওঁ। আৰু এই তেওঁলোকৰ জেৰাত যিবিলাক তথ্য পোহৰলৈ আহিছে, সিয়ে ভৱিষ্যত অসমৰ কাৰণে এক অমংগলৰ সংকেত কঢ়িয়াই আনিছে। গতিকে আমি বহুতখিনি কাম কৰিব লাগিব আৰু আমি কৰি হৈ যাব। Thank you, sir. কৰি দিম। এতিয়া এইবাৰ বাজেটত ষ্টেট ইউনিভাৰ্চিটিৰ কাৰণে মই এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। আমাৰ মেডিকেল হৈ গ'ল, কেঞ্চাৰ হৈ গ'ল, পলিটেকনিকতো ছাবজেক্ট বঢ়াব লাগে, ইঞ্জিনিয়াৰিং হ'ব লাগে, মেডিকেল হ'ব লাগে। ৰাজ্যতো যিমান নাই সিমান কাৰ্বি আংলঙত হৈ আছে। আপোনালোকে যদি কম্পেয়াৰ কৰে, তেতিয়াহ'লে নাগালেণ্ড, মেঘালয়, মিজোৰাম, ছিকিম, এইবিলাকত যিমান অনুষ্ঠান নাই, এতিয়াতো কাৰ্বি আংলঙত হৈ আছে। Karbi Anglong is becoming a super state, not only autonomous state, state তাৰো ওপৰত গৈ Karbi Anglong is becoming a super state now. Sir, Article 244Aৰ বিষয়ে কিবা ক'লো নহয়, it has become a super state now. ধন্যবাদ। Karbi People's Hall Taralangso jutang aklam along ingdeng 48 Karbi Riso-Nimso Rong Aje katalon kejutsi arni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen nangsunsi Rong Aje along alohi sarpo aman pen chetongdun. Rong Aje aklam along alohi sarpo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen nangsunsi rot ahem kapasang adim along pen alohi sarpo aphan kedengdun angthek chong, nok, chengmori, pongsi arki pensi kangthum karni pidopon. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma arideng pen Karbi People's Hall Taralangso jutang aklam along rot ahem kapasang longthom adim, Karbi Heritage Museum nothengpi ahem lapen Kajir Ronghangpi Guest House cum Eco Park palongthom adim ningputekang. Halapu Karbi Adorbar along kechengsi ameiphu Kekhi Barim Sarsing Teron amen pen Diphu Matipung along Sarsing Teron Langkung Habe, Town Hall lapen BJP East Karbi Anglong asai hem heihui ingputekangsi Karbi Youth Festival Rong Aje aklam along kejutsi ajo alohi sarpo pen Karbi Youth Festival katalonji aphan State Sorkar pen kuti 5 panong pipo pusi alohi sarpo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen lamchak pitekang. Ingdeng 48 Karbi Riso-Nimso Rong Aje kapejut along alohi sarpo aman pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Boro Territorial Region CEM Pramod Boro, Deputy Speaker Dr. Numal Momin, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Rup Sing Teron, MLA Dorsing Ronghang, KAAC EMs, MAC atum, KCS ameiphu Chandra Sing Kro lapen KCS kongchunbang Bidya Sing Rongpi lapen ahavar tin pen kevang atum chetongdun rinti. Assam arlo penang an arni pen social media lapen kaprek kaprek abirta along Gauri Shankar Kalita amen chethangdutlo. Alangli keklempon lapen kapaklangpon lake pirthe along marat mareng thengpi thengphrang pajokpon nangji pu kemangpon pen Assam arlo district kedo-an adim alangli keng kedam pen loksi Assam arlo a district tin palibom asonsi pini an ke West Karbi Anglong an palitanglo. Assam angkang arlo kedo district 34 do. Laso angbong pen alangli akeng pen kedamtang 23 a district an damtang-etlo pusi alangli pen ningjepon. Akenangsot alangli kemangpon lapen rat aphan kethanpon Assam arlo kedo amarat kindu mate rhino aphan pajokpon nangji. Lapen kapathipon ington nangpo pusi rat aphan kethanpon. Atheke labangso amarat ason pirthe adang ridam-et ta long athai avelo. Laso apotsi labangso amarat api kindu aphan pajokpon nangji pusi pherangke atum angno rat aphan choningripon. Alangli pini West Karbi Anglong an nangpali ahut Kheroni Kolakendro a students atum alangliphan manpeng pen dengdunlo. নমস্কাৰ, সমূহ অসমবাসীৰ আশীৰ্বাদ, সমূহ অসমবাসীলৈ মই শ্ৰদ্ধা নিবেদন কৰিছোঁ আৰু সমূহ অসমবাসীৰ লগতে আমাৰ যি অসম আৰক্ষী সঞ্চালক প্ৰধানৰ লগতে আমাৰ ভাস্কৰ জ্যোতি মহন্ত ছাৰ, তেওঁলৈ মই আন্তৰিক অভিনন্দন, কৃতজ্ঞতা জনাইছোঁ। আমাৰ যি অসম আৰক্ষীৰ ব্যক্তিসকল আছে, অসম আৰক্ষীত যিসকলে কৰ্মৰত অৱস্থাত আছে, তেওঁলোকলৈ মই শ্ৰদ্ধা নিবেদন কৰিছোঁ। তেওঁলোকে মোৰ লগত সহযোগ কৰিছে। মই এই যাত্ৰা আৰম্ভ কৰা হৈছিলে 2021 বৰ্ষৰ 24 ডিচেম্বৰত আৰু এই যাত্ৰাটো আৰম্ভ কৰা হৈছিলে দৰং জিলা আৰক্ষী অধীক্ষক কাৰ্যালয়লৈ। বৰ্তমান পূৰা আমি 23খন জিলাতকৈ অধিক জিলা অতিক্ৰম কৰিবলৈ সক্ষম হ'লোঁ। আমি পোনপ্ৰথমে দৰং জিলাৰ পৰা ওদালগুৰি জিলা হৈ আমি শোণিতপুৰ জিলা, লখিমপুৰ জিলা হৈ আপাৰ আছামত আমি ভৰি দিছিলোঁ আৰু আপাৰ আছাম অতিক্ৰম কৰি মই শিৱসাগৰ, চৰাইদেউ হৈ মই ডিমা হাছাও ডিষ্ট্ৰিক্ট সোমাইছোঁ, আমাৰ যি হোজাই, নগাঁও হৈ। আৰু তাৰ পিছে পিছে মই ডিমা হাছাওৰ পৰা উত্তৰ কাছাৰ পাৰ্বত্য অঞ্চলৰ গোটেইকেইটা ডিষ্ট্ৰিক্ট মই জিলা সমাপ্ত কৰিবলৈ সক্ষম হ'লোঁ। আৰু তাত থকা শিলচৰ, কৰিমগঞ্জ, হাইলাকান্দি তিনিওটা ডিষ্ট্ৰিক্ট মই সুকলমে পাৰ হৈ আহিলোঁ। আৰু তাৰ পিছে পিছে ডিমা হাছাও ডিষ্ট্ৰিক্টটো ভালে কুশলে পাৰ হৈ আহিছোঁ। আৰু এতিয়া মই সোমাইছোঁ খেৰণি হৈ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং। আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত সোমাই সমূহ আমাৰ যিসকল কাৰ্বি জনজাতীয় কাৰ্বি সমাজৰ নীতি নিয়ম, তেওঁলোকক মই শ্ৰদ্ধা নিবেদন কৰিছোঁ আৰু সকলোলৈ কাৰ্ডম যাচিছোঁ। আৰু এই যাত্ৰাৰ উদ্দেশ্য হৈছে প্ৰকৃতি সংৰক্ষণ, ৰক্তদান আৰু গড় সংৰক্ষণৰ ক্ষেত্ৰত আমি অসমবাসী ৰাইজে যাতে সজাগ হৈ এই ক্ষেত্ৰত আমি আগভাগ লৈ কাম কৰিব পাৰোঁ। সেয়েহে অসম আৰক্ষীৰ সহযোগত, প্ৰকৃতি বন্ধুৰ উদ্যোগত সমগ্ৰ অসম জুৰি এক সজাগতা অভিযান চলোৱা হৈছে। আৰু এই সজাগতা অভিযান পদব জিলালৈ গৈ আমি যিসকল সংবাদকৰ্মীয়ে মোৰ এই প্ৰক্ৰিয়াটো জনসাধাৰণৰ মাজলৈ লৈ যাবৰ কাৰণে প্ৰচেষ্টা লৈছে, তেওঁলোকক আন্তৰিক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু এই ক্ষেত্ৰত বিশেষভাৱে সহযোগিতা আগবঢ়োৱা কিছুমান ব্যক্তি আছে, তেনে হ'ল পূব কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ CEM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়াদেৱে মোক ইতিমধ্যে সম্বৰ্ধনা তথা মোক কাৰ্বি সমাজৰ যি মোৰ ট্ৰেডিশ্যনেল ড্ৰেছ, এই ড্ৰেছ পোছাক পৰিধান কৰাই কাৰ্বি অঞ্চলত খোজকাঢ়িবৰ কাৰণে এক প্ৰেৰণা দিছে। তাৰ লগে লগে পিটাৰ টিচু ডাঙৰীয়াদেৱক সহায় কৰিছে তাত পশ্চিম পূব কাৰ্বি আংলঙত। আৰু তাৰ উপৰিও আমাৰ দৰং জিলা আৰক্ষী অধীক্ষক সুশান্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াদেৱ আৰু লগতে আমাৰ ছিপাঝাৰ সমষ্টিৰ বিধায়ক পৰমানন্দ ৰাজবংশীৰ লগতে, ডাঙৰীয়াদেৱৰ লগতে আমাৰ যি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী আছে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, তেওঁ মোক সহায় কৰিছে। আৰু তাতোকৈ ডাঙৰ সহায় মোক কৰিছে অসম আৰক্ষীৰ যিসকল কৰ্মী আছে, অসম আৰক্ষীৰ যিসকল প্ৰতিখন, এতিয়া খেৰণিৰ IC ডাঙৰীয়া, খেৰণি এই পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ উপায়ুক্ত মহোদয়ৰ লগতে জিলাৰ আৰক্ষী অধীক্ষক মহোদয়ৰ লগতে জিলাৰ উপ আৰক্ষী অধীক্ষক মহোদয় ডাঙৰীয়াদেৱে মোক সহায় কৰিছে। মই কাৰ্বি আংলং নোপোৱাৰ আগৰ পৰাই তেওঁলোকে যোগাযোগ সম্পন্ন কৰিছে আৰু যোগাযোগ কৰি মোক সুন্দৰভাৱে খেৰণিত ৰিচিভ কৰাৰ ব্যৱস্থা কৰিছে আৰু মোক এই পশ্চিম কাৰ্বি আংলংখন ঘূৰাৰ কাৰণে যি তেওঁলোকে হাতত পদক্ষেপ লৈছে, তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ যাচিছোঁ। আৰু মই প্ৰতিখন আৰক্ষী চকীত আৰু প্ৰতিখন জিলাৰ যি আৰক্ষী অধীক্ষক কাৰ্যালয় আৰু যি জিলা উপায়ুক্ত কাৰ্যালয় আৰু যি আমাৰ কাৰ্বি সমাজৰ ৰজা থকা যি হামৰেং আছে, তাত গৈ গছপুলি ৰোপণ কৰা হ'ব। আৰু গছপুলি ৰুই মই এটাই মেছেজ দিব বিচাৰোঁ, আপোনালোকৰ ভাল দিনত বা বেয়া দিনত বা দুখৰ দিনত এজোপা গছপুলি ৰোপণ কৰি দুখৰ দিন উদযাপন কৰক আৰু সুখৰ দিন উদযাপন কৰক। ইতিপূৰ্বেও মই আপোনালোকক জনাবলৈ পাই অসমৰ ল'ৰা হিচাপে মই গৌৰৱবোধ কৰিছোঁ। মই অসমৰ পৰা, অৰ্থাৎ গুৱাহাটী খানাপাৰাৰ পৰা দিল্লীৰ ৰাষ্ট্ৰপতি ভৱনলৈ পদযাত্ৰা কৰি মই সমাপ্ত ঘটাই উভতি আহিছোঁ। আৰু এই যাত্ৰাটোৱে হ'ব গোটেই সমগ্ৰ অসমবাসীৰ যাত্ৰা আৰু এই যাত্ৰাটোৱে হ'ব প্ৰতিজন অসম আৰক্ষীৰ যাত্ৰা। Deen Dayal Upadhyaya Gram Jyoti Yojana scheme pen Socheng constituency arlo akejoi pen solar keron bom ahut aron ateng kalidet pura kachehili sai nangdokoklo. Lasi bangso aputhak MLA Rupsing Teron pen methang ahem along pherangke amei kapadopon abirta pherangke Hundor Kro pen KAT News asai hem along birta nangpale. Surendra Electrical Private Limited atum rat atum along pen tangka kerungpon alamthe, tangka kerungpivek atum pen lamthe chepaklangpon. Bonta halapu company atum pen ke tangka runglongli pusi ningje thip. Lahai ajok kachehili sai nangdokoklo. Lasi ahok alam patini pame lapen chingki chingvai pame aphi ansi solar ron nangji ron nangne alam ke klangpo pusi MLA Rupsing Teron pen ningje. Solar ke-e pen si alam jongsi ladak itum angbong kaheno chelong do ba ko pen kechokche do pote solar abang ta neli pudam tu abang ke pevan ta pevan. Sede ko se mathalo. Non abang ke mer hing abang ke body ko. Ko se neli matha. Athe abang ke dak neli arjulo he. Mane solar abang ke akejoi. Abang government ko akejoi si. Apa isi abang ke ladak maha company along pen ladak kangton adim along abang ke la sorkar atum si van. Ta isi ladak neli karjulong kachinidun ateng abang ke la kangton along pen customer along ke pon abang ke isi hini mane akros dokok isi. Isi abang ke labour aphan kepon, labour aphan kecho, lapen isi abang ke ladak technical program aphan fitting sitting jatu bela so kepon kevan atau apa, apa sih sal dokok isi. La abang ke mane customer atum ta kachera dun ta along ba along aning hang do. Kachera dun aphan ta latum kamatha do. Ta laso aputhak kachera dun nani tangka poisa kehang, lapen tangka poisa kachera dun abisi chet dochok dokok pu alamthe pensi lam ke chelongle mene. Lasi non abang ke neli ke kachera dunji, kachera dunji pu alam ke pupedetlo. Ke alam ke chelonglok apotsi non abang ke neli company aphan pusi solar ke-e, solar kepon abang ke ington nangpo. Lapen laso aputhak neli kuri pamelang, asu pamelang. Jongsi rong asor, jongsi motamuti solar current de, solar de atum nangvekji pulo tangte rong asor abangsi monit aphan ako mane nangputhupo solar van nangji, ba solar van suna lang. Mane itum angbong kachingvai do ling do puta nang solar pe van suna lang puta la abang ke rong asor si kenangji atum si nephan nangputhupo. Ta non ateng pulote, ta solar te puthak pen abang ning cho-oi do, abang kechokche itum angbong suli dokok pulote, laso angbong laso solar alam puthak si itum angbong ning cho-oi abang kechokche dokok pute kelanglo dai. Laso apotsi solar ke-e pen jongsi kopine kechokche dokok, ning cho-oi meme dokok pute si solar van pute kevan de abang itum nanglo. Lasi non abang ke neli company aphan pulo, lasi non ke solar ke-e, solar kevan abang nangputhupo. Lasi phandar mo lang pini inquiry judet, inquiry langdet pen aphi ba inquiry langdet pen longlok pen aphi si solar vanthu nangji, vanthu nangne purita, lasi neli mane decision. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Kedamtang There niphai pho arni Mijung Disa, Tariadong, Langkaijan, Langve ahavar arat atum pen Lumbajong asovek Dhansing Kramsa aphansi BJP atum MAC ticket pinangji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri alamthe chepaklangpon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Lumbajong constituency keparlo rong 90 lasonsi Tari Adong, Mijung Disa, Inghang Adong mate Langkaijan, Langve ahavar arong arat atum pen non kevangji MAC kilik along Lumbajong along kabochevek aphansi party aticket pinangji. Aticket District Council somdet pen non ningkan 60 soselo keplengtang. Sitame pini arni anta ladak Lumbajong asovek abangphu ke council along ke MAC, EM mandun longle pinlang. Lasi non aphong kilik ke Lumbajong arlo kechovek mate phisar phusar ahut pen kedovek abangphu Dhansing Kramsa aphansi party aticket pivek nangji pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng atum aphan rong arat atum kachiningri pon pado. Neli nangpachini apotlo pini ladak nelitum asorkari gaonbura Longki Teron ahong thengno along nelitum pijoi pansok hako pirtheng do ta pijoi pansok midu lidu chipi dokok. Lasi nelitum non rong asar ante chingrum chetongpetlo, alangli abhag meson kopai mesonsi alangli candidate manunji MDC thurunji pu laso ticket kehang pajot ke joi phang aphan pu alangli vangsi dak kadokave arong asar aphan ta chetong-etlo, chethan longlo. Neli kematha ateng, neli matha ateng mate itum Lumbajong aso peace puripik, CEM nangman abang dolo, EM nangman abang dolo, kethek ding nangman abang dolo tame, nelitum lathu nanglangle, pangkrang krang masi chetheklongverlo, nelitum kedang vang ta sungkrung, tovar ave, kedang vang sungkrung kesun pon ta dikdar, lasi non abangke neli abangke la Lumbajong aso, daksi jonom vek, daksi amahang thekvek, daksi kethe, phisar phusar adim si kedolo, lasi neli kematha ateng pote kadokave dak Langkaijan pen ha 5 kilo tok dak amonit ke la Dhansing Kramsa aphan le ticket ta monjur dun nang, lapen mo vote kejok ni dak, ladak le joka juk dun ra pahai nang pulo. Ha, Soi Soi Terang, Langtuk Terang, MP, MLA keman ahut, community pen thur pen lo, so dak Lumbajong aso puke CEM nangman me, EM nangman me, MDC nangman me pinlang, bang ade akhai uso sino ke, Lumbajong aso MDC nangpaman bang ilitum bor-i nang pusi, neli ke rat kadokave achom asar aphan tame, neli ke chiningrilo, pen pahai ta pahai vek nang, ticket ta palong vek nang, kepahai ta pahai, kepahai aphansi ilitum bor-i nang pu. Lumbajong aso ke, ticket kehang ta non alangli Dhansing Kramsa inutvet. Lasi ilitum an rapdet na chetongdun nang, achom asar na chetongdun nang. La Lumbajong aso aphan ticket palong ma ilitum un-an chetongdunsi, mo ticket longlok tame. Alangli Dhansing Kramsa aphan ta, nelitum rat det, achom asar do-an, dak Miyung area amonit an ta nangphansi nangrap unpo, pen nangphan ticket nanghangpipo, nelitum arnam ta hau nanghangpilo, ticket ta longpo, pen mo longlok te, kethur tame nelitum nangphansi nangmonjur unpo, nangphan terap chitupo. Laso alam abangke, nelitum Miyung Langkaijan cho ahavar along abangke, nelitum la non a-candidate Roton Teron aphan ta theklongle pinlang, vang ta vangve pinlang, haihe ako ta vangve, lapen non haidet aphi ta vangve. Mane nelitum abangke Miyung Langkaijan ahavar lapi apotsi la BJP along kachetongdun ruk abangke, BJP atum abangke non poribortonji pu ajoinesi, mane keduk kelak aphan kerapji, arni pen kedang lok pirthe kerapji pu ajoinesi nelitum ke BJP along non damtang anta chetongdunlo lapen pahailo. Lasi non hala nelitum methang local a-EM aphan abangke nelitum thek ta theklonglelang, chini ta chinilang, la nelitum ahavar abangke. Lasi ako neli puji pu alam abangke mo alangli Terang Sangho pu asonthotsi, kedamtang ningkan ko-anlo ne council nanghaidet pen aphi nelitum local along ke CEM, EM ta nangman me pinlang. Lasi non aphong abangke nelitum alu rong relo pusi ning mathalo. Dak Lumbajong asor vek nangji, Lumbajong asor aphansi CEM, EM, minister do-an atum ta ticket nangpipi nai pusi neli choningri. Ti akopai keme pini vanglo, ma ticket kethe keding, ilitum Lumbajong angkang along ke Lumbajong aso khati ke CEM ta kali, EM ta kali, bang akhai pen ase si Lumbajong aso khati amonit, lasi neli ke kachoningri ke Tuliram Ronghang akehai, lapen ha Himanta Biswa Sarma akehai, lahai atum anta Bidya Sing Engleng alangli, halahai atum anta ticket abangke Lumbajong aso pura ticket nangpipi asonte, ticket nangpipi tha. Laphansi ticket pinangpo. Dhonsing Kramsa ke Lumbajong aso khati lo apot, laphan ticket nangpipi tha. Lang cholu neli ke nangpipi vek nangpo. Non kevangji There niphai 7 lapen There niphai 8 arni West Karbi Anglong Langhan LP School Dongkamukam pathu aklam along West Karbi Anglong Labour Union atum pen executive amei kapadoji aphan sikdang ponbomlo pusi KAT News asahem along birta nangpale. Labangso amei kapadoponji along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan aluhi sarpo aman pen kachetongdunji aphan West Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manap Kramsa pen kachiningripon alamthe arjupon ik sinang. Neli West Karbi Anglong pensi dak Diphu an vanglo, lasi nelitum West Karbi Anglong Labour Union pen ilitum methang aphrang keponji aphansi ilitum Karbi Anglong arat aphan nelitum isi pachinipon ke lahelo. Ilitum International Labour Day mate labangso May Day aphan nelitum si non arni ong apor pensi nelitum chisi chedangponlo. Lasi nelitum ephrang langsose kangthurponji aphansi ilitum sitame Karbi Anglong along ta ilitum methang aniyom niti do lapen ke isi jutang jubat do, lasi lahai kapavirponpeji aphansi nelitum la International Labour Day ahut sitame laso nelitum padoponji lapen ke prekjam ason sitame doji lapen awareness sitame nelitum labangso ahut padoji pusi nelitum mathaponlo. Lasi ilitum dak Karbi Anglong along council kachari atum, Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM mate Dr. Tuliram Ronghang alangli kacharipon dak Karbi Anglong Council along sitame alangli nelitum Labour Union aphan mathapon pen alangli ilitum aphan labangso ardi kepiji aphan, lasi nelitum nanglitum aphan isi nangchiningri mate isi pachinipon abangke ilitum dak West Karbi Anglong along sitame MLA do, MLA Rupsing Teron lapen ilitum MP sitame dak West Karbi Anglong Dongka alongsi dolo, lasi ilitum labangso ateng pen keklem kedamponji aphansi isi kethenei organization pinak International Labour Organization pensi neli West Karbi Anglong District neli amahang patheklo, lasi labangso isivet ilitum kachingrumpon longji aphan ilitum methang Karbi arat atum sitame aphrang kedamji aphansi neli kadokave aphan tame isi pachini. Non kevangji tarik 7 mate tarik 7 kalite la tarik 8 la nini angbongsi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM ilitum kachinghon-ai MP lapen ke MLA atum aphansi nelitum labangso alo piji pulo sitame neli kepidam apor abang chelongledetlo, alanglitum ta methang akam ilitum Karbi Youth Festival dokok amatsi alanglitum pen chingki longledetlo, lasi neli alanglitum aphan chetongji pulo tame alanglitum ta apor chetong un-edetlo, lasi neli alanglitum aphan sitame ning oi-e sita nelitum aphan nangchingki chingvaipo pusi neli funder pen sitame alanglitum aphan chiningri parlo lapen ke nangchetongpo lapen nangchingki chingvaipo pusi neli ning thelo. Ri kedo-an atum ta labour atum saidelo apotsi ilitum sitame labangso angdi isivet kedo aphan laso union along pensi ilitum ILO ta daksi dolo apotsi nelitum nanglitum aphan chiningri parpiklo. Tangte nanglitum West Karbi Anglong Dongkamukam Langhan alongsi padoponji pusi neli mathaponlo lapen ke neli DC permission sitame enlo lapen ke alanglitum sitame kedamtang ta nangcherapdunbomlo, alanglitum law and order lapen ke DC lapen SP atum sitame nelitum aphan isi nangcherapdunlo. Diphu Lumding Road Baliram Terang arong SGB ningkan 50 kepleng mate Sertalin Karcho Amei kapamanpon abirta KAT News asahem along birta nangpale. SGB arpu kelong ningkan 1972 pen ningkan 2022 an ningkan 50 kepleng along adap porphai 8 apor pen SGB Rajendra Terang pensi lama ingthurponlo. Bangso aphi Synod Kro abarim EM lapen rong arat pen karlitang atum aphan kimopon. Chandra Singh Terang pensi tirim kangduk asai dengpon lapen Joy Singh Terang lapen Sadihin Hanse atum pensi lottery mate baha kacheleng ajaimek mesen pen pemanponlo. Porphai 11 malom Sertalin ahim kedok SGB Rajendra Terang arideng pensi ingthanponlo. Bangso aphi SGB Rajendra Terang pen mei chepahempuponsi rat amei pangchengpon. Aluhi aman pen Hemphu Mukrang Rasinja Asong ameiphu Lunse Timung, AKSGA ameiphu SGB Sikari Tisso, Vophong asar Longsing Bey, SGB Prabhat Terang, SGB Longki Bey, SGB Baliram Teron, KLA dunmephi Karan Hansepi, rong asar atum lake Ramsing Terang, Buddho Taro, Werson Bongrung, Sirjo Rongpi, Ram Teron, Selindra Marak, Monsing Timung, Kiri Ingleng lapen Rupsing Tisso atum chetongdunsi ardi pidun rinti. Bangso amei along AKSGA amaiphu SGB Sikari Tisso arideng pen Lokimo ingpupon. Labangso arong along arta ke-ongnei Sangpi Sika Terangpi arta 96 lapen Sangpi Sika Ronghangpi alanglitum aphanta rong pen karcho ajaimek pemanpon. Baliram Terang arong Sertalin katalonpon along rong arat kadokave chetongdunsi mei mesen pen pechunpon. Baliram Terang, Sorkari Gaonbura, nelimen Rajendra Terang. Nelitum Kangther Terang arong dodun pen bochesi, boche bom vangbomsi nelipu amen arong pen dak 1986 pen rong nangsengsi, Sorkari Gaonbura kelong kedamtang District Council along Deputy Chairman karlitang Langtuk Terang akehaisi 1972 aningkan nelitum aphan Sorkari Gaonbura nelipunu Dhonsing Terang aphan arpu pekang. 1972 pen pining an ningkan 50 plenglo. Lasi nelitum Sertalin mate ningkan 50 kepleng labangso nelitum karcho. Lasi neli labangso Sertalin karcho along neli halo, labangso Sertalin karcho amei along meiphulo. Lapu ke nelitum akongchunbang rong asar, Buddho Taro rong asar kehailo. Nelitum, neli kisam along kadokave rong sirkep mate rong kep nangcherapdunsi labangso amei along kepachun. Lapen apor le mesen asonte nelitum kachohangpon Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang aphansi labangso a-magazine mate a-Lokimo nangpu pangpu pinang pu aphansi nelitum kemang do mate kachingki dam, beta hini thom kachingki dam do. Seta alangli ta kopine akenangsot kedo pen apor chipi un-e pen pini amei along nangchetongdun un-edet tahai. Seta lasi nelitum laso Sertalin amei ahin pen alangliphan sitame thang ning ke-oi mate ning kesodam laso alam ave. Lasi pini amei along abangke nelitum ingsamjin pensi pechunlo. Lapen ke ningkan 50 Sorkari Gaonbura labangso kechari abangke nelitum mane kejoi-o ta kali, kesung rung ta kali, seta ningkan 50 nelitum nangpapar nanglo. Nanglitum ta chini Sorkari Gaonbura ke honorarium mate ilitum Karbi Anglong ke thangta ave. Karbi Anglong Autonomous Council pen 700 honorarium nangpi. Seta Sorkari Gaonbura atum pini a-rule abangke, keklem kedam nang abangke, law and order along ta cherapdun nang, DC ta nanghang, mate ahut pen ke government, District Council along kadokave pini akam sitame cherapdun nang. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.